Saluton, kaj bonvenon al alia epizodo. Mi ancora faras voiceover, don citio mi ne diris, dum citio mi ne diris, dum la ludado. Kaj mi mortis dum la lasta provo de citio levelo, kaj nun mi devos do reprovi. Kaj lastfoje la problemo estis ke nu mi ne scias, eble estis la problemo ke mi ne sufiĉe atentis la diversa in directo en el kiu povus veni malamikoj, ĉar ili estas ĉie en ĉi tiu granda loko, larĝa loko. Do mi pensas ke tiuj foraj bovicoj ja venas al mi kiam mi atendas iomete kaj montras min, do mi povos mortigi almenaŭ tiujn sufiĉe facile verŝajne. Tio estis proksima, preskaŭ estis trafo. Okej, bone. Do tio jam estis multaj malamikoj tie, mi forgesis pri tio. Okej, do mi ankoraŭ ne volas provi tiun resaniĝbotelon, ĉar mi malŝparus la plimulton de ĝi. Ankoraŭ preferas tiu virino al ni. Bone. Tio estas malfacile trafebla. Nu, mi devos simple esti pli zorge ol antaŭe, malpli kurema, mi diru, ĉar lastfoje ja mi hazarde preskaŭ blinde kuris tra la levelo kelkajn fojojn. Do eble tio estis parte la problema. Okej, estas tiu virino tie kiun mi povas almenaŭ provi mortigi nun. Mi ne rimarkis tion dum la ludado mem, sed tiu blua resaniĝboteleto ja estas ege proksima al ni. Nun mi ja povas preni ĝin, do ne plu gravas. Je tia distanco estas sufiĉe facile eviti la kuglojn de la virinoj, eĉ se estas tri. Sed eble ne, se ili venas de du direktoj, do estos ses. Tio estas iom tro. Aŭ jes, mi jam antaŭvidis tion. Okej, mi ne scias, eble ja mi celu iom pli supren. Mi pensas ke tio estas tro. Jes. Tio estas tro malsupren, jes. Nu mi priskribis lastfoje, ke tio estas malfacile. Do io kion mi priparolis dum la ludado originala, kion mi povas denove priparoli, estas tio ke mi provas traduki iun videoludon nun al Esperanto. Kaj mi jam faris sufiĉe multe, mi jam faris pli ol duono de la tuta ludo. Kaj la restanta duono estas la pli interesa. Do se mi daŭre laboras al tio, kaj mi havas multe da tempo lastatempe, ĉar mi finis miajn studojn en la universitato. Mi eble povos sufiĉe baldaŭe fini tiun tradukadon, kaj se mi faras tion, mi povos al vi montri la rezulton de la esperantan version de tiu ludo, por ke vi povu ĝui tiun, sed ankaŭ por ke vi povu helpi min korekti la esperanton kaj tiel plu. Mi kredas ke tiu virino nun mortis, tio bonas. Kaj la ludo kiun mi priparolas nomiĝas Slay the Spire. Mi ne scias ĉu vi konas tiun, sed estas laŭ mi ege bona ludo. Temas pri estas bataloj kiujn oni faras per kartoj, kaj havas ege bonan batalsistemon. Mi tre ŝatas la manieron kiel oni batalas en tiu ludo. Do mi esperas ke mi povos montri tion al vi iom baldaŭe. Mi ne scias ĉu mi daŭre laboros kaj ĉu ĉio sukcesos, sed mi do eble mi ankoraŭ ne
devus priparoli ĝin kaj promesi ion, nu mi certe ne promesas, sed eble mi eĉ ne priparolu ĝin, sed nu nu mi eble se mi ja faras tion, mi havos pli da okazo por fari por fare la ceteron de tiu traducado. Ok, non mi povas contrabatali la bovicioin ci tie. Mi pensas che se mi restas ci tie, ne venos alia de ma antaue. Sed mi controllo ne estas iu tie. Devas esti alia ci tie, yes. Uff. Ok. Nur scii che ci estos tie ne sufficias, oni devas anca fare ion contra tio. Sed eble mi ne tiom sciis, acertis, dum la originala ludado. Ĉu estas iu malantaŭe nun tamen? Mi kredas, ke iu trafis min de malantaŭe, ĉar mi ne vidis trafon, kaj tamen prenis damaĝon. No, tie estas alia boviĉo, kaj la virino ankoraŭ pafas, ĉu ne? Ah, jes. Oh, kaj estas diablo, fakte. Eble tio estas tiu diablo, kiu mi vidis antaŭe. Kiam mi forkuris la diablo, la virinon kaj la bovicon. Okej. Bone. Mi ne scias, kion mi faras nun. Eble mi simple atendas, ĉu tiu bovicio venas al mi, sed ne. Ĝi restas. Ah, jam estis preskaŭ morta, bone. Nun tute. Kaj estas alia ĉi tie ia, ĉu ne? Aŭ ĉu tio estis? Ne, jes. Kaj ankaŭ tiu jam preskaŭ mortis, bone. Kaj estas ŝildo tie, sed mi havas jam la plimulton de miaj armaĵbuentoj, do mi ankoraŭ ne volas preni tion nun. Mi rimarkis lastfoje, ke mi ja prenis ĝin, eĉ se mi preskaŭ ne bezonis ĝin tiam, sed dum la ludado mi nur rimarkis ĉi tie nun dum la dua provo de la levelo. Do jes, la voice over restos dum la cetero de ĉi tiu levelo, ĉar tion mi filmis en tiu filmado, kiam mi malsukcesis konservi la voĉon. Okej, tio sufiĉe bonas. Jes, bone. Sed tiu batalo iras tiel bone, mi povas venki verŝajne, sed mi ja devas atendi antaŭ provi preni diversajn aferojn, kiuj mi vere ne bezonas tiom. Ah, ne bonas. Okej, tio ja bonas. Eble mi uzu la bluan armilon ĉi tie, ĉar estas ĉirkaŭ, jes, nun mi memoras tion, ĉirkaŭ angulo ĉiam pli bonas, ne, preskaŭ ĉiam pli bonas uzi ĉi tiun, ĉar la kialo laŭ mi, ke mi estis trafata kelkajn fojojn, estas ke pro la uzado de ĉi tiu verda pafarko, nu estas arbalesto, mi devis iri iom pli ĉirkaŭ la angulo, ol mi devus kiam mi uzus la bluan armilon, kaj pro tio la boviĉo havis pli da ŝanco trafi min. Okej, tio estis unu trafo, sed ĝi ne ankoraŭ ne povas esti morta, ĉu tamen? Nu, se mi ne plu vidas ĝin, do eble ja. Ok, bone. Oh, ne. Ci estas. Versaine estas la sama. Ah, estas tre malfacile trafi ĝin de ĉi tiom for. Eble mi ne malŝparu kuglojn kaj uzu ĉi tiun armilon. Jes, nun ĝi mortis. Mi vidis la efekton de la morto. Do, nun mi povas denove iri al la pli gravaj malamikoj tie, por povi venki tiujn. Ah, okej, estas tiuj du virinoj. Kaj
mi oh, jes, estas tiu diablo ĉi tie kaj nun feliĉe mi ne prenis tiom da damaĝo de ĝi kaj estas tiu arbalesto de nove do mi povas almenaŭ preni iom pli da sagoj por ĝi ne estis tiuj diabloj tie lastfoje en tiu ombra parto sed eble ili jam elvenis antaŭe tiam iel. Nu, okej, okay. estis kelkaj trafoj, sed ne fortaj, ne tre malbonaj. Do, bone, nun mi devas havi okazon. Do li, tiuj diabloj ne estas tre problem, tre, nu, tanĝeraj, sed ili ja estas problemaj kaj ĝenaj, kiam oni batalas kontraŭ virinojn kaj bovičojn. Oni ne volas havi iun malantaŭ ĝi. Do tie estas kie mi mortis lastfoje tie ĉi. Ah, bone, sako, mi tre ŝatas tion ĉiam, ĉar nun mi denove povas preni kuglojn verŝajne. Do jes. Au. Okej, do almenaŭ ĉifoje ĝi ne mortis. Ah, estas la flava ŝlosilo ĉi tie. Do mi preskaŭ trovis tiun verŝajne, sed mi mortis lastfoje. Nun ne. Do ĉu la flava pordo estis tiu pordo je la... Oh ne, estas tiu tie. Estas... ĉu estas pordo je la komenco? Mi ne bone memoras fakte. Mi havas tiun ideon, ke estas iu la verda pordo je tio. Nu, ne gravas. Nun estas tiu virino, tiuj virinoj ankoraŭ. Do tio estas la sekvonta problema. Okej, okay, do ankaŭ estas tiu tio, do mi provu atentu pri ambaŭ flankoj samtempe dum mi batalas kontraŭ ĉi tiu pli proksima. Okej, okay, mi ne vidas la pli foran. Revenu, ĉar vi ankoraŭ ne mortis, mi scias. Ne, ne vi, la alia devas reveni. Oh, oh, ankaŭ estas diablo tie. Nu, mi ne povos atenti tiujn tri lokojn samtempe, do mi provu unue mortigi tiun diablon, sed ĉu ĝi venos al mi? Normale kiam oni trafas diablon unu fojon, ĝi provos veni al vi post iom da hezito. Sed mi pensas, ke pro la muro aŭ io tia ĝi ne povas nun, ĉar ĝi ŝajnas ne veni. Ah, kaj mi tute ne povas trafi ĝin. Mi provas meti la pinton de la... nu, la mezan pinton de mia armilo tuj sub... ne, estas nun du. Tuj sub la diabloj. Sed estas tre malfacile vidi ĉu mi sukcesas, kaj ŝajne mi ne trafas ilin. Do mi devas esti tro for. Do eble mi provu iom kuri al ili. Se ili ne venas, eble mi simple povus atenti denove pri la virinoj, sed nu, verŝajne ek precize tiam ili ja venos. Do... oh, ne, ŝajne mi tute ne povas trafi je ĉi tiu distanco. Mi ja trafis la muron ĵus, sed ne diablojn. Estas nenio krom tio ĉi tie. Jes, do estas nenio ĉi tie, do mi estas sekura. Oh, ĉu di... ne, ne venis. Ĵus nur moviĝis al la alia tro inter la... ah, mi ne scias kiel oni nomi tiajn aferojn. Tiuj pli altaj partoj de la muro. Nu... okej, okay, ne, mi tute ne povas... do mi devas kuri al ili, trafi kelkajn fojojn kaj forkuru denove. Forkuri denove, ĉar... se mi restas tro longe ofte, kompreneble mi estos trafata de la kugloj de la virinoj. Mi ja trafis, ĉu ne? Kiam mi alproksimiĝis? Jes, denove trafo, kaj mi preskaŭ estis trafata mem de la virinoj, sed ne tute. Ah, tio ĉi estas enuiga situacio. Ankaŭ tiu virino estas iom for, do iom malpli facile, iom malfacile trafebla. Do ĉi tie mi estas iom enuigita kaj mi provas simple hazarde pafi. Ah, mi mortigis unu. Devas ankoraŭ esti unu.
no, ancora estas uno, mi fidas tion fakte. Jes, denove kelkajn trafojn. Okej, feliĉe tiuj virinoj ne pafis al mi. Mi povas sufiĉe facile eviti, sed nur kiam mi moviĝas, kaj tiel mi verŝajne povas facile trafi la diablon. Ah, ancora ne mortas. Estas tre... finfine. Okej, nun mi povas denove zorgi pri tiuj virinoj. Sed mi montros tion sekvontfoje. Dankon pro via spektado, kaj ĝis!